Se gorngv kuonx danv ninh gengh mouc mengh nyunc, mongh longh haav ormx se gengh nyienx, bienh gouv koiv tin zeiv liepc daic, liouh faam zeiv njiec nyienx maanh daaih. Yiemx zeiv huonh in daaih jitv puix, nzueic zunh louc zaangc kuv faang linh. Yiemx zeiv linh lorh daaih zorng jiemv, yiemx zeiv laangh dinc daaih gaeng zuangx, yiemx zeiv dauh saeng daaih yungh huoqv. Kouv jiv fin-doh cin maanc ninh, fuc taaix nyei ninh zien. Zaangc nyienh japc zaangv 3800 fuix, bun njiec zoh nyienh 1800 ciou. Haac nyienh japc zaangv 120 fuix, morh jitv ninh gengh 60 ciou. Fuc taaix nyei ninh zien, sin longh cuotv seix zeiv wieqc yaangh, zingx zeiv laangh dinc daaih gaeng zuangx, zingx zeiv dauh saeng daaih yungh huoqv, zingx zeiv yiuh yienh zoix seix gen. Yiuh winh yiuh zorngc winh zorngc, yiuh yiuh zorngc zorngc gaamv huonh in. Naamh maengx yiec niangh kouv yietv fuix, nyouz maengx yiec niangh funx gorn dangh. Daanh suh buv cin sienx, dungx buv cin linh. Yunh hnoi gouv waac gorngv wuov se huaa huaa zongh gen qiv, linh zongh ngouv siangx sen. Suiv youv nyuonh touh mungc youv gen gorngv wuov jing dingc njuqc in zeiv liepc deix, zaangc zeiv nyutc dauh jiex zeiv ziou. Zeiv liepc ziou muonh betv gorqv fingx, dorh maaih yietv naamh puix yietv nyouz, yietv juang puix yietv zinx, yietc torngv hauv yietc torngv mbiaix, yietv ziuc junh zeiv yietv ziuc nyienh, gamh ziex juangc gorn gorqv zeiz hinv, gamh zaaiv juangc dorngh gorqv zeiz ei, sou cai juangc dorngh gorqv zeiz fingx, yuoqc yienh dongh fingx gorqv yie niangh. Gorngv wuov zaangc horngc cietv fing buix baac dauv, haac horngc cietv fing buix duqv nzoih. Zaangc horngc cietv fing daaih kanv heix, haac horngc cietv fing buix fioux nzoih. Daav gorx siauv meix tinx ngorc suqc huonh in, i fuqv lic zouc zinx dangh minh. Fuqv muv huc yuonh si sin inx, kuv douc daaih inx i lueic sin. Zauv waanv gong-fu cin jienv yongx, horqc cen jauv nueiv buv cin yinh, gangh tiex yuonh youh zuan duqv zienx, zauv waanv duqv sin njaaux siauv sin. Yie suiv tien laih niangh suiv div, cuonv zongh youz i div cin yinh, div cin njaaux ngaanh jaa, maiv dangv cin njaaux jaa cin, uc yuonx haav nyienc yic baan sin, cien ganv maiv jin. Yic yinh yic baan sin, tongh sin njaaux tongh i, hnangv mienh gorngv wuov orqc. Horc muc sen biauv, horc qiv sen caih, fu ci horc douc jaa buc tuix, gorx div horc douc jaa buv fen. Se gorngv muoc meih, domh mienh mienv cin meih, ninh dorng 18 bungx meih orn norm jaa, ei cong nyouz hoc se ciev huon peix, seix zaangc zoiv qi sin, morc zorv piauv yauh laangz dangx jueiv, zuonv sin yongx i zaangv jaa-dinh. Biouv hlo hnoi, muoc meih yiem duqv gorngv orqc, domh mienh bungx meih daaih longc dauh dorn yiem nzueic, laaic hoc waac yiem duqv gorngv, gorngv daaih yietv joux se ziqc zuiz i maengx domh mienh. Daaih ziec siou laih cong duqv cuonh, cing suiv siou laih gorngv jinx minh. In yuonh benv suiv cien sen dinx, suiv cien sen peix daaih cien. Fuqv muv huc yuonh si sin inx, kuv douc daaih inx i lueic sin, fu ci ziec peix kouv wangc tien. Fu ci horc horc buv fei cin, buoqc mouh kuiv ziangh cin seix yiem yunh, maanc seix fouh cai uv, hinc baac zuiz minh dorngh cin ziec peix zinh suang, cin nyic nyienh. Biouv hlo hnoi, gorx meih yiem duqv gorngv orqc, buatc mienh nyei sieqv nzueic yiem nuqv hanc, mienh nyei sieqv nzueic yiem taux gorx meih zoux auv. Mbuo gorngv wuov gemh zaangc njangv nzueic se mv taux gorx meih zoux biauv. Orqc, muoc meih yorc yauz ziangx gorngv wuov. Biouv hlo hnoi, buatc mienh nyei dorn nzueic yiem nuqv hanc, mienh nyei dorn nzueic yiem taux muoc meih zoux nqox. Mbuo gorngv wuov naaiv tin-ndiev nie nzueic yiem taux muoc meih zong nzox. Mbuo gorngv seix genc jitv buix sueic youh maengx, ziepc zeiv mbaih horngh jouh doix jouh. Naamh maengx huonh in yaac doix nyouz, nyouz maengx huonh in yaac doix dongh. Nyic zinv muoc meih, domh mienh mienv cin meih, ninh dorng 18 bungx norm meih orn norm jaa. Ziangh louc gong-bou se mangc muoc meih gaanv jienv zoux. Mbuo gorngv wuov yietv joux juqc bieh, diqc joux juqc mingh, yiem duqv gorngv orqc, mbuo ziouc jiv yiem hiuv, mbuo zaax jiv yiem bei, yiem duqv gorngv mbuo se ngaengc jiex auv domh mienh. Mienh sieqv mv hiuv se zuqc naaic mienh jangx, mienh jangx yiem hiuv se zuqc naaic domh mienh. Mbuo i laanh lunx doic se zuqc hor hor daav siaaux. Mbuo gorngv wuov siangx saangc tongh uv hiaav suiv tongh cuonh. Mbuo gorngv cuqv luv morc zouc banx, zouc banx duqv hauv kanx, jaax youv div meix nienh div saauv, nzoih nzoih noic faanh ziux goux. Yiem lunc gorngv orqc, mbuo se koi nzuih juqc hemx aqv, dongh buo juqc mborqv aqv. Mborqv guenx ninh se mbienc buo, hemx guenx ninh mbienc nzuih. Mbuo gorngv wuov gong siou se gong deix, borqv siou borqv deix, zuiz buv siou zuiz buv deix, junh hnoi gouv waac se gorngv wuov, se guv nzo yaac mv lunc mborqv, saeng-yietv mborqv zueih bui taux 15, dongh lorh yaac mv daav sing zeic winh, fu'jueiv yaac mv zunh nyienh zeic bei, dongh bou yaac mv hiuv se faix fiem muonc, fin-gouh yiec zieqv mbuox meih bei, se saaiv wienv njiec zaengh i bungx ndamv, saaiv zoux njiec ndongh i bungx sing, weih hun yaac mv zuangx funx, zuangx funx yaac mv weih hun, se zaangc waac dauh se gorngv leiz cien deix nyei loh. Se ndau wuov, yietc guonv jaax zaangv nzung oc. Yietc guonv jaax zaangv nzung nyei sou hnangv naaiv se koi daaih hnangv nor. Maaih i nyungc nzangc heh douz nyei. Jaax zaangv yietc caqv kuaaiv dorngx jiem wuov. Guonv se hnangv nor oc. Mv buonv naaiv se ndau wuov, Sux Cong Sou oc mienh muoz. Ninh zungv maaih i nyungc nzangc. Sux Cong Panh Guv Kai Tien Dix nor oc. I nyungc nzangc heh douz bun ndau wuov fu'jueiv mbuo doqc oc. Liuz maaih mv buonv ndau wuov, Saa Guang Baauv Sou. Saa Guang Baauv Sou zungv maaih i nyungc nzangc bun ndau wuov gu'nguaaz mbuo zuqv njaaux nor mbuo doqc ndau wuov naaiv kaeqv nzangc naaiv oc. Ninh maaih i nyungc nzangc, Saa Guang Baauv ziex ndiev ndiev hnamv baac kaeqv nzangc gauh hlo oc, jaax nzangc gauh faix. Liuz mv buonv deix se maaih buonv ndau wuov, mv buonv naaiv se ndau wuov Mangc Guaix Sou oc mienh muoz. Buonv Mangc Guaix Sou yaac zungv maaih i nyungc nzangc nyei. Mangc Guaix, Mangc Hmien Jorm, Zing Mbiuh, Normh Jorm wuov oc. Joux huaav mangc maaih ziex nyungc wuov, mangc buatc ndau wuov guaix wuov. Liuz mv buonv mangc taux ndau wuov, mv buonv naaiv se ndau wuov yiem wuov tongh sou wuov oc. Yie ciou cuotv naaiv benx fiuv tongh sou ninh se mangc ndau wuov ziex nyungc nyei lorqc. Mangc Iu-Mienh maaih i nyungc nzangc, Iu-Mienh nyei saeng-wangc hnoi la'haaix deix buoqv, dongh junh, ziqc zuoqv, dangx nqaeqv, mangc wuonh, mangc fing oc. Liuz mangc zoux duqv njoh jaax zeic liuz huaav maaih deix mangc ndau wuov baamz, mangc baengh la'haaix buoqv aqv, mangc horh siangx gong buoqv. Liuz taux mv buonv se yietc buonv siangx jaa-fin sou oc, yaac se zuqv i nyungc nzangc. Mv buonv se douh ndau wuov horpc bunh sou naaiv. Horpc bunh sou naaiv hnangv baamh mienh muoz mangc gaax, mbuo haaix dauh aengx oc. Naaiv se baav lienh nongh ndau wuov computer fiev daaih mangc gaax mbuo haaix dauh oix la'yaac heuc daaih bun yie oc. Laengz zingh mangc gaax, mienh muoz haaix dauh benx duqv mangc se mangc, mv benx mangc se patv guangc gau. Laengz zingh oc.